Seltsime tasku. Ta mängis end eestlaste südameisse vaid kahe väikese sõnaga. Seltsimees tasku. Seltsimees tasku, jumalukene. Üksnes tõeliselt värvikas näitleja isiksus on suuteline selliseks imetrikiks. Minu mees kardab väga pauku ja sellepärast mina lähen toon tale sukruvet. Te võite tulistada, aga palun ilma pauguta. Südamlik teemaõhtu. Leida Rammo 95. Pühapäeval kell 19.35 ETV2.